Le désespoir a 3 paires de jambes. Le désespoir a 4 paires de jambes. 4 paires de jambes aériennes, volcaniques, absorbantes, symétriques. Il a 5 paires de jambes, 5 paires symétriques, ou 6 paires de jambes aériennes, volcaniques, 7 paires de jambes volcaniques. Le désespoir a 7 et 8 paires de jambes volcaniques, 8 paires de jambes, 8 paires de chaussettes, 8 fourchettes aériennes absorbées par les jambes. Il a 9 fourchettes symétriques à ses 9 paires de jambes, 10 paires de jambes absorbées par ses jambes, c'est-à-dire 11 paires de jambes absorbante, volcanique. Le désespoir a 12 paires de jambes, 12 paires de jambes. Il a 13 paires de jambes. Le désespoir a 14 paires de jambes aériennes, volcanique. 15 paires de jambes. Le désespoir a 16 paires de jambes, 16 paires de jambes. Le désespoir a 17 paires de jambes absorbées par les jambes, 18 paires de jambes et 18 paires de chaussettes. Il a 18 paires de chaussettes dans les fourchettes de ses jambes, c'est-à-dire 19 paires de jambes. Le désespoir a 20 paires de jambes. Le désespoir a 30 paires de jambes. Le désespoir n'a pas de paire de jambes, mais absolument pas de paire de jambes. Absolument pas. Absolument pas de jambes, mais absolument pas de jambes. Absolument 3 jambes. La manière de maman, la manière de maman de s'asseoir, sa manie de s'asseoir sans moi, sa manie de soi, sa manière d'oua, oua, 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 le soir, de s'asseoir le soir sans moi. La manie de la manière chez maman, la manie de soi, le soir là, de s'asseoir là, de s'asseoir oui, de s'asseoir non, le soir là, là où la manière de s'asseoir chez soi sans moi, s'asseoir à la manière de, à la manière d'une oie en soi, elle est la soie en soi, oui, oui et non. La manie et la manière de maman de s'asseoir chez soi sans moi, s'asseoir chez soi, chérie, chez soi et toute seule, chérie, le soir à la manière d'un cheval, s'asseoir à la manière d'un cheval et d'un loup, d'un châle loup, oh chérie, oh ma chaloupe de soie, oh oui, s'asseoir non, s'asseoir le soir et toute seule chez soi, oh non, non, manière de s'asseoir sans moi chez soi, sans moi, sans chez, oh chérie, c'est une manière, chérie, une manie de, une manie de la manière de, manière de s'asseoir chez soi sans chaise, s'asseoir, s'asseoir sans chaise, c'est ça, c'est une manière de s'asseoir sans chaise. Des paroles douces et dès le départ scellées. La conque du silence frôle celle des récifs. Doux ce récit. Happé par l'aimant du non-sens, je parle à peu près ceci. Pour dire précisément cela, je suis, hélas,
donc on me pense. L'aveugle vise l'aigle et tire sur un sourd. C'est ainsi que je vis ce que je vois et que ma voix se voue au moi qui s'éteint. Comme le doute dans le doute, suis-je le son de mes songes? À cette orgie de mots et d'assets à l'écoute, mon démon sonore agit sur un monde qui se nie, se noie et se noue au fond de ma gorge. Sorcier par onde, rythme, horde. Pour le rite de la mort des mots, j'écris mes cris, mes rires, pire que fou, faux. Et mon éthique phonétique, je la jette comme un sort sur le langage. En deçà de ceci et au-delà de cela, hors de moi, car être ailleurs tiraille l'heure d'abord et le maître ensuite. Leur arrêt est ici, mur du son, où l'on fusille un héros infini dont la houle cachée jette un tissu de mots, un infime drap de mort, sur le nu d'une muette couchée comme une nuit dans les bras du zéro. La mort folle, la morphologie de la méta, de la métamorphose, où la vivisection de la vie est un nom. Un nombre de chaises, un nombre de 16 aubes. Et j'ai de ces objets contre la mort, ou pour mieux dire, pour la mort de la mort, ou pour contre, contrôlez-la, oui, c'est mon avis, contre-la, oui, contre la vie, c'est-à-dire pour une vie dans vidant, dans le vidant vide et vidé, la vie dans, pour une vie dans la vie. Je dis jour et nuit, que oui, aujourd'hui, jeudi, le 7 mai, jeudi mort morte, comme on dit, on me dit 3, 7 et 3 font 10. On dit 10 comme on le pense, c'est-à-dire comme le troisième dé de la terre. On se tait, on me tait. Se taire comme le troisième terme issu de je pense qu'on me pense et de je suis décidé. De je suis le dé qu'on jette sur le 3-7, c'est-à-dire
Comme le troisième terme issu de se suicider et être suicidé, au dé ou à la scie. Le troisième terme, réco, l'écho de la scie et du dé, réconciliateur. Oui, il y a la réconciliation entre se suicider et être suicidé. À l'insu du troisième terme issu de l'insurrection et de la de la résurrection. Et quand je dis vie dans la vie, je le dis comme on dit il est, elle a, elle est l'état dans l'état. C'est-à-dire le terme, le saint. T'es saint comme thèse. Le terme synthèse de l'an, de l'anti, de l'antinom et momie, de l'antinomie sur un plat de compote de porc. Sur le plan du comportement de 2-3, 7-3, du troisième terme de deux cités, de deux cécités plastiques, de deux élasticités contre-contracte, de deux élasticités contradictoires, comme l'imperméabilité père et la peine de naître pendant une traction du moi, pendant une contraction impaire de mon moi et de son elle-même, les deux elles-mêmes du moi père et habile, les deux élasticités contradictoires comme l'imperméabilité et la pénétration parfaitement réconcilié. Nous avons fait, parfaitement fait et défait comme défi. Nous avons fait les ces objets. Nous avons défini les ces objets de la paix qui naîtra, de la pénétration vie violente et mordante de la pénétration universelle. Laissez objets pénètrent la pénétrante, les trente universelles, la fameuse universelle. Femme coupée pain, comme un pain, en deux, coupée en deux avec une, elle a vécu en paix, en deux, coupée en deux avec une scie, si, avec une scie fine, scie infinie au beau milieu de ça, en deçà, née, elle est née l'an mille, l'an néant, aube, au beau milieu de son corps, au-delà de l'anéantissement concret, crête de son corps infini sur la vers la tic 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 sur la grande verticale qui relie son grand nez clé de Cléopâtre abstraite à sa bouche située. Tu es entre ces deux cuisses, réconciliatrice, je t'aime, météorique. Elle est coupée en deux, la grande courtisane universelle et sa vigie, son unité, sa grande virginité unie est intacte, comme la vie anale de son père, l'unité virginale de cette cour, de cette courtisane universelle, est intacte. Elle est intacte, la virginité de cette vipère. Cela nous montre
Parfaitement. La scène de l'eau natale, elle a lu, j'ai lu cela hier soir dans le lit, dans le livre d'écrit, à la lueur d'un grand rire violent et violateur. Cela démontre parfaitement l'obscénité criante de ce monde et la surdité, l'absurdité totale de notre timidité. Il est aisé de voir ou de ne pas voir la B, elle est là. Je l'ai vue hier soir dans le mais aimer donc. Il faut l'aimer, il faut baiser la violer violemment. Et aimant, être son amant, il faut baiser violemment l'obscène universelle ou ouverte et fermée. L'effroi des voyeurs ment. Elle ment, ils mentent. L'effroi voyeur mentaux mentent devant la vie. Devant la virginale obscénité qu'ils n'ont pas. Non, non, ils n'ont pas pu voir la baie, là-bas, la bouche aimante, obscènement ouverte et bouchée au-dessous de son ventre, impur, infini, prude, tic impur, impudique. Pour eux, cette bouche ferme, fermée, bouchée et obscènement infinie n'est qu'un œil regardant la dent de l'œil de leur nez. L'œil regardant, fait pour garder leur nez sale à la portée de l'œillet pur de l'univers sale sous le nez de leur universalité. L'universalité, la versatilité des voix que de froids voyeurs mentaux appellent, ils pèlent le fruit. Donc pas besoin de mordre, de couper, de violer, de violemment pénétrer. Tout cela, ils appellent tout cela inviolable, l'intouchable. Pour eux, il n'y a vraiment rien à transpercer. Leur monde est une boule ronde, lisse, pure. Aux bords inabordables, d'abord, il est inabordable. Pas de fissure où se fourrer, pas de voie pour y pénétrer. Et puis, il se méfie de nous, tic-tic, il est métaphysique, tic, le grand tout métaphysique. C'était à mon tour de m'aimer, de me méfier de cette fille, de cette métafille métaphysique et ronde. C'était mon défi, et c'est ainsi, si, c'est ainsi que je me suis tourné d'un coup vert, que je me suis découvert devant les bois, devant les baobabs des déserts, du désir, ces volcans de l'air en éruption, comme de vrais comètes êtres, comme de beaux bois errent en pleine érection dans une rue déserte, dans ce baobab cancan, dans ce vol captif et gelé d'où surgit les méandres de l'androïde du geste, toujours tout la tour, jour et nuit tournée vers la fameuse et obscène virginité universelle. Mes deux mains réconciliées, amies et réconciliées sur l'obscène mitrailleuse de mes dix doigts, comme la tour et la femme entremêlées au vol. Tu es au vol la tueuse, la muette, elle est là,
Tu es là voluptueusement mêlé la tour et la femme dans une vraie, un faux, une vraie folie lit, dans une vraie folie de mutuelle pénétration. C'est haine, oui. C'est ainsi que, et à l'insu de que je me suis tourné d'un coup. En effet, c'est d'un coup que j'ai fait tourner la tourmente. C'est ainsi, si c'est ainsi que j'ai fait tourner la tourmente mentale vers le grand mimite du trou. Et c'est comme un bol, comme un bolide précis que je me suis précipité vers le grand saint, vers le grand symbolisme mythique du trou, contre, contre le tout, contre tout le rien du tout, de ce grand tout à transpercer. Et les voiles qui dévoilent les voies vers le tout, c'est avec rien, c'est avec de simples trous. C'est par de simples trous vides troués dans le grand tout que je me suis violemment fourré dans le grand rien du tout plein qui est le grand tout universel. Voilà ce que j'ai fait. J'ai pris 184 plaques métaplats. Plaque métallique, 184 plaques de cuivre minces et flexibles, rectangulaires, air, de l'air, rectangulaires et brillantes. De grands trous ronds et égaux comme, comme grandeur, au nombre rond de 288 pour chaque feuille de métal, transperce sur toute la surface métallique le lit, la mince matérialité du cuivre. La distance d'un trou à l'autre est un infime espace. L'infime et minime espace dément demandé par un trou pour ne pas se, pour ne pas dépasser. Oui, c'est à ce prix infime, infini que le trou est trou, pour ne pas dépasser son dépassant, non pas dépasser, pour ne pas dépasser son con, son con, son contour. Tour, la tour, donc, pour ne pas être privé, non, non, oui, c'est à ce prix-là que, donc, pour ne pas priver de con, de concept, le néant béat de son être nié. Le nombre de trous troués dans les 184 feuilles, métafeux de métal, métallie, atteint le chiffre 52 992. De ces 104 feux, de ces 184 feuilles de feu et de cuivre, de ces 50 000 trous en feu, de ces 5 troués dans le feu, dans les 52, de ces 52 922 trous, j'ai construit les 16 objets de la contre, contre-là, les 16 objets-là. Chaque objet porte le nom du nombre de trous qui a servi la vie, pour la vie, contre la mort, pour la mort morte, pour une vie, pour une vie dans la vie. Porte le nom du nombre de trous qui a servi à sa confection. Voilà les noms chiffrés à l'excès, les noms extrêmes, expansifs, excentriques et extrêmes, les noms exacts de ces objets. Le premier, 4320. Le second,
4896. Le troisième, 4608. Le quatrième, 4032. Le cinquième, 2880. Le sixième, 1152. Le septième, 1728. Le huitième, 1440. Le neuvième, 2016. Le dixième, 2304. Le onzième, 3168. Le douzième, 2592. Le treizième, 5184. Le quatorzième, 3456. Le quinzième, 9216. Le seizième, 0. Le 0, ce rond zénith des chiffres, étant le 0 étant le chiffre du trou absolu, lubrifiant l'absolu, l'objet lubrifiant et absolu qui porte ce nom absolu n'a pas été construit comme les eaux, pas comme les nappes d'eau en été, pas comme les autres. Cet objet n'a pas été construit avec, pas avec des trous troués dans de simples feux, dans de simples feuilles de métal comme les autres, mais avec tous les trous du monde réunis dans un tout, dans un grand rien du tout, lubrifiant et absolu. Il, cet objet est comme une île, île unique, tour, tour infini et unique. Il. Il est le seul objet métaphysique de ma collection de trous entourés d'un contour métallique. Et malgré son grand défaut d'être gras, grand et métaphysique, malgré son grand et gras défaut faux de ne pas être du tout, il reste l'objet préféré de ma collection. Pendant que les autres objets font un grand détour plastique, mythique, érotique, tic, héroïque pour toucher leur but infini, de son zéro ouvert comme un couteau infini plongé dans un cou infini, ouvert comme un trou infini, de son zéro ouvert comme une trappe infinie sous la tour des trous infinis, il frappe le grand tout en plein cœur. L'objet numéro 16 est un héros limite. Allongé sur le vide, bien à plat sur la mort, idée tendue, la mort étendue au-dessus de la tête, la vie tenue de deux mains. Élevez ensemble les idées sans atteindre la verticale et amenez en même temps la vie devant le vide bien tendu. Marquez un certain temps d'arrêt et ramenez idées et morts à leur position de départ. Ne pas détacher le vide du sol. Gardez idées et morts tendus. Angoisses écartées, la vie au-dessus de la tête. Fléchir le vide en avant en faisant une torsion à gauche pour amener les frissons vers la mort. Revenir à la position de départ.
conserver les angoisses tendues et rapprocher le plus possible la vie de la mort. Idées écartées, frissons légèrement dehors, la vie derrière les idées. Élevez les angoisses tendues au-dessus de la tête. Marquez un léger temps d'arrêt et ramenez la vie à son point de départ. Ne pas baisser les frissons. Conservez le vide très en arrière. Mort écartée, vide en dedans. Vie derrière les angoisses. Fléchir la mort vers la gauche, la redresser et sans arrêt la fléchir vers la droite. Éviter de tourner les frissons. Conserver les idées tendues et la mort dehors. Coucher à plat sur la mort, la vie entre les idées. Détacher l'angoisse du sol en baissant la mort, en tirant les idées en arrière pour soulever les frissons. Marquer un arrêt court et revenir à la position de départ. Ne pas détacher la vie de l'angoisse. Garder le vide tendu. Debout. Les angoisses jointes, vides tombant en souplesse de chaque côté de la mort. Sautiller en légèreté sur les frissons à la façon d'une balle qui rebondit. Laisser les angoisses souples, ne pas se raidir, toutes les idées décontractées. Vide et mort penchés en avant. Angoisse ramenée légèrement fléchie devant les idées. Respirez profondément dans le vide, en rejetant vide et mort en arrière. En même temps, ouvrir la mort de chaque côté des idées, vie et angoisse en avant. Marquez un temps d'arrêt, aspirez par le vide, expirez en inspirant, inspirez en expirant. Sous des dentelles soudées au nom de l'Occident, la brûlante morsure des mots oxyde, dent. Or, la faculté de dire non à cette rencontre accule l'assiette du contre à rendre, au sein même de l'extase, un culte aux synthèses. J'aime. Mourir, mais de rire, de fou rire. À ce carrefour qui est four alchimique des gestes, des jets, des jeux et des tics, nos corps miment la vie sourde ou absente de n'importe quel mot que seul l'absurde piège ou porte. Jamais le comique hante. Sous les regards hagards du témoin oculaire, son nom, glissez, glissez à votre tour. Ces lieux occultent la belle occidentelle qui sur le thème, hélas, hélas, danse aux confins de moi de plus en plus élastique,
la fin de toute densité. L'ample faucon d'air, les ailes du doute, une hélice. C'est ainsi que glissez, glissez à votre tour, vois monter sur la scène la pure lâcheté de s'enfuir précipitamment devant l'absence de danger, suivie de près par son double, la honte et la voix, figurées ici, telle la vraie vie sous le voile d'Isis, par un figuier qui rêve. Sans amour ni haine, un trou la poursuit. C'est l'impossible façon d'ouvrir tout à coup une fenêtre sur la pure violence, qui, sans A en tout à coup, pousse des cris d'effroi, alors que sans N dans la violence, des cris à froid, un viol qui lasse. Se laissant guider par le vent qui pend en devant et prenant comme cible la fin de l'impossible, d'un bond précis, la pure lâcheté de s'enfuir précipitamment devant l'absence de danger se lance dans l'idée de précipice que précipitamment anticipe. Vertigineux et immonde, ce mot ose encore faire le récit en vers de la hantise qui gît au fond des cœurs. Mais du corps de l'adverbe même, l'amant s'évade vers l'envers des choses, où, ombre du ras de seconde, il tombe dans les bras du pouvoir retirer l'espace au volume, comme la sève de nœud sur une tige. Mais, tel un son qui sous l'eau nage sans repère, les autres personnages font cœur contre leur étreinte, qui est oui et non pas contre, qui est pacte d'un oui avec oui, vacuité, oui-té, oui-tante, oui-fiante, oui-irritante et oui-ficatrice. Et d'un rire âcre qui traduit chez eux la quiétude d'une chaise en acte, il la dépouille. Une lettre, c'est l'être lui-même. Mais qu'est-ce un pouvoir sans pouls, sinon une façon de voir, luire, sur la caisse scellée de l'impossible façon d'ouvrir tout à coup une fenêtre sur la pure violence, les clés du pouvoir retirer l'espace au volume. Le vol au volume, l'oiseau à la langue. C'est le moment où entre en scène, comment se délivrer de soi-même. Héros principal, pâle prince du délit, celui qui déçoit, qui ment par principe, en un mot, le vrai centre. Devenu voir retirer l'espace à qui, peu importe, l'ex-pouvoir retirer l'espace au volume a pour devise lancer une lance, c'est de la pure violence, n'importe où, mais il rate les cibles, voire l'impossible, vise une porte et touche le lit, jamais à la vie de l'homme de comment qui y couche. La pure violence de comment, dans comment se délivrer de soi-même, commence. Il arrache la hache de la pure lâcheté.
Et comme il a hâte et le sens de l'ange du danger, d'un coup, coupe le cou de tout à coup, ou plus précisément, de l'impossible façon d'ouvrir tout à coup une fenêtre sur la pure violence qui, face au vol volé auparavant au volume, vole à son propre secours, du moins en apparence. Dans cette course folle, danser en plein vide, comme les ours, l'impossible façon d'ouvrir tout à coup une fenêtre sur la pure violence lance le coup coupé de tout à coup à la tête de l'être, de la fenêtre. Et de là, aimant précis, le colle vite à ouvrir. C'est une façon de couvrir, ouvrir. Du moins, une de ses faces, celle de l'impossible façon qui, avec une face à moins, est moins sûre que le son. Sans façon, face et son, c'est face, comme tout à l'heure, tout à coup, volume et pouvoir. Est-ce un rite ou bien une simple façon de voir en surface l'allure de l'être ? Que le sein d'une fenêtre couve et couvre au pied de la lettre. Tout y est. Le coup de couvrir découvre l'être en fenêtre entr'ouverte, comme un dé, la roue et la hache. Et c'est la pure lâcheté de s'enfuir précipitamment devant l'absence de danger qui recommence. Comment se délivrer de soi-même commet un délit d'être. Il livre son corps aux deux M et aux deux ans qui l'attachent encore à commence, ou plus précisément à commence délivré de soi-même. Mais en tirant des coups de feu, les coups de l'ex tout à coup, surtout et surtout sur soi-même. Et sur l'impossible façon d'ouvrir tout à coup une fenêtre sur la pure violence, qui, fourrée au centre des cibles, entre par l'être de la fenêtre et jette à la face du monde le gant, le grand rire. Mou comme mourir, ou comme les poux qui grouillent dans le pouvoir, par jet ou par onde, dont le nom même m'échappe, est plus grave que la rare grandeur sur la terre, ou la terreur d'être le rat de nuit que le chat de nom happe. L'appel d'air du rire, à mourir de fou rire, mais ce n'était que pour rire. Dans ce four, ou en comment, comment se délivrer de soi-même, danse et s'éteint devant un témoin ivre, ivre de rien ou des moi, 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 ou bien glissez, glissez à votre tour. Je te flore, tu me faunes. Je te peau, je te porte et te fenêtre. Tu m'osses, tu m'océan, tu m'audaces, tu me météorites. Je te clé d'or, je t'extraordinaire, tu me paroxysme. Tu me paroxysme et me paradoxe. Je te clavecin, tu me silencieusement, tu me miroir. Je te montre. Tu me mirages, tu moisis, tu moiseau, tu m'insectes, tu me cataractes. Je te lune, tu
tu me nuages, tu me marées haute. Je te transparente, tu me pénombres, tu me translucides, tu me châteaux vides et me labyrinthes. Tu me parallaxes et me paraboles, tu me debout et couché, tu m'obliques. Je t'équinoxe, je te poète, tu me danses. Je te particulier, tu me perpendiculaire et soupente. Tu me visible, tu me silhouette, tu m'infiniment, tu m'indivisible, tu m'ironies. Je te fragile, je t'ardente, je te phonétiquement, tu me hiéroglyphe. Tu m'espaces, tu me cascades, je te cascade à mon tour, mais toi, tu me fluides, tu m'étoiles filantes, tu me volcaniques, nous nous pulvérisables. Nous nous scandaleusement jour et nuit, nous nous aujourd'hui même, tu me tangentes, je te concentrique. Tu me soluble, tu m'insoluble, tu m'asphyxiant et me libératrice, tu me pulsatrice. Tu me vertiges, tu m'extases, tu me passionnément, tu m'absolues, je t'absente, tu m'absurde. Je te narine, je te chevelure, je te hanche, tu me hantes. Je te poitrine, je buste ta poitrine, puis te visage, je te corsage. Tu m'odeures, tu me vertiges, tu glisses, je te cuisse, je te caresse, je te frissonne, tu m'enjambes, tu m'insupportable, je t'amazonne, je te gorge, je te ventre, je te jupe, je te jartelle, je te bac, oui, je te bac pour clavecin, sein et flûte, je te tremblante, tu me séduis, tu m'absorbes, je te dispute, je te risque, je te grimpe, tu me frôles, je te nage, mais toi, tu me tourbillonnes, tu m'effleures, tu me cernes, tu me chair, cuir, peau et morsure, tu me slip noir, tu me ballerine rouge, et quand tu ne haut-talons pas mes sens, tu les crocodiles, tu les foques, tu les fascines, tu me couvres, je te découvre, je t'invente, parfois tu te livres, tu me lèvres humides, je te délivre, je te délire, tu me délires et passionnes, je t'épaule, je te vertèbre, je te cheville, je te cile et pupille, et si je ne m'oplate pas avant mes poumons, même à distance tu m'excelles, je te respire, jour et nuit. Je te respire, je te bouche, je te palais, je te dent, je te griffe, je te vulve, je te paupière, je te haleine, je t'aine, je te sens, je te couds, je te mollet, je te certitude, je te joue et te veine, je te main, je te sueur, je te langue, je te nuque, je te navigue, je t'ombre, je te corps et te fantôme. Je te rétine dans mon souffle, tu t'irises, je t'écris, tu me penses.
le pas, pas, le faux pas, le pas, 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 le pas, le mot, le mauve, le mauvais pas, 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 le pas, le papa, le mauvais papa, le mauve, le pas, papa, passe, papa, passe, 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 il passe, il pas, pas, il passe, le pas du pas du pape sur le pape du pas du passe, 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 passe-le sur le pas, le passi, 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 pisser sur le pape, sur papa, sur la pipe du papa, du pape, pisser en masse, passe, passe, passi, passe, passi, la passe, la basse, passi, passe, passi, la passio, passio, basson, le bas, le pas, passio, le basson, et pas, le basso, do, pas, pas, passe, passio, passion do, no do, no domi, ne passi, ne dominez pas, ne dominez pas vos passions passives, ne dominez vos passions, vos passions, no, do, do, vos dominos d'or, c'est dommage, do, do, d'or, do, pas, pa, ne domi, pas, pa, passe, passio vos pas, ne do, ne do, ne dominez pas, vos passes, passion vos pas, vos pas dévorant, ne dominez pas vos rats. Pas vos rats, ne dévorant, ne dominez pas vos rats. Vos rations, vos rats, rations, ne dominez pas vos passions, rations, vos ne dominez pas vos, ne vos, ne do, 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 minez. Minez vos nations, mimez, do, minez, ne do, ne mi, pas. Pas vos rats, vos passionnantes rations de rats de papa. Passe, passion, minez pas vos passions, vos rationnants ragoûts de rats, dévorez-les, dominez pas cet avant-goût de ragoût de pas, de passe, de passi, de pasigraphie, graphifi, graphifi, de fi, fifi, fena, fenakiki, fenakisti, coco, fenakisti, co, fifi, fofo, fifi, photo, do, dominé, do, photo, mime, fifi, photomicrographie, vos goûts, c'est pou, chorégraphique, fifi, de vos dégoûts, de vos dégâts, pas, pas ça, passio, passion de gars, coco, kistiko, gars, les dégâts, pas, pas, le pas, pas, passio, pas, passion, passion, passion est né, il est né de l'année ga, ga, de la négation, passion, ga, cra, crachez, crachez sur vos nations, cra de la neige, il est né, passion est né, il est né à la nage, à la rage, il est né à l'année, à la nécronage, cra, rage, il est né de l'année, de la néga, néga, ga, cra, crachez de l'année, de la gapa, néga, négation, passion, passion est né, passion aime, je t'aime. Passion aime, t'aime, je t'aime. Je passion, j'aime. Passionné, aimer, émerger, aimer, je j'aime. Aimer, émerger, pas passi, passi, aimer, immersion, passion, passionné, et je t'aime, je t'aime. Passe, passion, oh, passio, passio, magacra, crachez sur les rations. Ma grande, ma grand, ma té, ma grand, ma grande, ma té, ma terrible passion, passionné, je t'ai, terrible passion, je t'aime, je t'aime, je t'ai, je t'aime, aime, aime, je t'aime passionné, aime, je t'aime passionné, je t'aime passionnément, aimante, je t'aime passionnément, je t'ai, je t'aime passionné, je t'aime passionné, je t'aime passionnément, je t'aime passionnément. Passionnément.